Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál husu governu atu dixiplina iha tetu OJE tinan 2025. Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu finansas públikas, Cedelizia Faria dos Santos, hato'o ezijénsia ne'e iha plenária tersa-feira ne'e kona-ba valór tetu orsamentál ne'ebé propoin ba tinan 2026, ne'ebé governu estabelese ba biliaun 1.85. Deputada ne'e hateten, proposta tetu orsamentál ne'e maske tuir hela lei enkuadramentu orsamentál, maibé bainhira lori ba Komité Revizaun Orsamentál, montante orsamentu ne'e sei iha mudansa. Ha'u akompaña iha reuniaun Konsellu de Ministru Estraordináriu horisehik, governu liuhusi Ministériu Finansas hatama ona tetu ba OJE 2025, ho totál 1,85 milhões, tuir saida maka ita-nia lei leo hatete. Maibé dala barak depois lori tiha ba KRO, osan ne'e ne'e no via mantein hanesan ne'e, maibé aumenta la sura tiha de'it. Hanesan ita dehan 2025 até sá to'o 2,6 bilhões. Ha'u hakarak haseer hela despeza loloos para governu pelumenus bele tetu. Ita haree kona-ba taxa de ezekusaun anuál, iha 2018, ezekusaun reál ne'e 1.2 de'it. 2029, 1.2 bilhões. 2020, 1.1 bilhões. 2021, 1.4 bilhões. 2022, 1.7 bilhões. 2023, iha governu rua oitavu, no mós nonu nian, 1,4 bilhões. Iha 2024, ita gasta 1.7 bilhões. Agora, 2025, ita tau reál plus obligation, foin mak 823,9 mil. Foin mak 31%. Signifika ita-nia average ou rata-rata orsamentu ne'e ne'e, ita gasta ne'e ne'e kuaze 1,6 bilhões de'it. Tanba ne'e mak ami husu ba governu, tetu ida agora aprova ou lori ba ne'e, se bele karik mantein hanesan ne'e to'o fin ba. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentár Adérito Hugo esplika, tetu OJE tinan 2025 ne'ebé aprezenta bazeia mós ba rezultadu husi análize téknika liuhusi jornada orsamentál, no mós semináriu iha ne'ebé Ministériu Finansas aprezenta hodi governu hili ida ne'ebé konsidera viavel liu. Deputada Cedelizia ne'e ohin hatete kona-ba kapasidade ezekusaun. Ita ninia analiza sira hotu bazeia ba analiza de ezekusaun ninian ne'e mak Ministériu Finansas aprezenta senáriu tolu. Senáriu tolu iha jornada orsamentu, semináriu internasionál, semináriu ida ke señór deputadu sira akompaña hotu, iha semana rua uluk iha Ministériu Finansas. Maka husi senáriu tolu ne'e mak foti ida senáriu ida segundu, 1.8. 1.8 ne'e kaer ba senáriu ida seluk katak orsamentu, tetu orsamentu ida obrigatóriu tenke iha kada orsamentu tinan-tinan maka 1 bilhão 400 milhões. 1.4 ne'e, hakarak lakohi kada orsamentu tinan-tinan ne'e tenke iha. Liuhusi 1.4 ne'e mak ita halo jestaun ba infraestruturas, investimentu estratéjiku sira. Portantu, se orsamentu ida obrigatóriu kada tinan tenke iha maka 1.4, ohin nonu governu foti provizóriu ne'e 1.8, signifika katak ita jestaun ba implementasaun investimentu estratéjiku sira iha 2026 ne'e só 400 milhões, 450 milhões de'it mak bele halo maneuver. Tanba 1.4 ne'e ne'e ba despeza sira obrigatóriu tenke halo ona ba iha Timor. Ne'e ó labele hatún, tanba 1.4 ne'e mate ona. Iha reuniaun Konsellu Ministru segunda ne'e, governu aprova tetu indikativu ho montante biliaun 1.85 ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, no sei hala'o reuniaun Komité Revizaun Orsamentál entre loron 4 to'o loron 20 fulan Agostu, no submisaun proposta OJE tinan 2026 ba Parlamentu Nasionál to'o loron 1 fulan Outubru tinan 2025. Adriano Verdial, Bendito Abadi, GMN.